Ini kelakuan wong apa letonge wong-wong iki jane ngene iki. Kasihan kan yang balita umur di bawah umur atau memang orang yang wong-wong yang tuwek-tuwek itu watu gak nemu obati karena obati wis entek iki. Ya iki masa bolongane pongo-pongo mbok kae kene. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam sejahtera, Om Namo Buddhaya. Kelakuan terbaik daripada tim komiker ya, ini satu kotak ini. Kalau bisa besok beli satu kontainer ya. Jadi sampahnya diginikan ya. Sampahnya diorak-arik seperti ini, nanti saya yang membersihkan. Kalau memang batuk tahunan itu ke rumah saja ya, ke padepokan saya ya ini. Ya, saya yang bersihkan. Kalau memang batuk tahunan nanti ada alat terkhusus ya dari saya, dari kami ya. Kayak itu. Ya. Jenenge ganco. Congore kira-kira tak ganco sepisan ae pasti watuke bakalan mandek. Yo, karena ngocor getihnya itu ya. Ini saya yang ngersi ini ya. Kok saya ndak dijak itu loh kalau memang pesta watu tahunan itu. Ya, ini sampahnya saya yang membersihkan ini. Syukur-syukur ya untungnya sudah habis ya, habis. Kalau masih ya saya cucup gini ya. Kalau ada yang buang ini ya saya cucup pisan bon-bonannya ini. Wong apa letonge wong-wong. Damn! Jane ngene iki, ha? Kasihan kan yang balita umur di bawah umur atau memang orang yang wong-wong yang tuwek-tuwek itu watu gak nemu obati karena obati wis entek iki. Ya, iki masa bolongane pongo-pongo mbok kae kenekan ya. Emangnya pongone watu. Dangkrenganmu trenjau di osek. Entar resi ya. Ya saya jane enggak umek enggak piye, cuman pengen eruh wonge. Iki mestine ya kebiasaan wonge. Gua tak tertibne tak barisno ning kono.